Bubagra long live. Bubagra long live. BJP IPFT yakai phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP IPFT yakai phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP IPFT yakai phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. YTF long live. YTF long live. TMF long live. BJP IPFT yakai phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. BJP IPFT yakai phainai rokno chwng kha kuphur bai lamsogo. Bubagra long live. Bubagra long live. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Chwng VC o chwng joining program mamani bagwi oro phai sokphaijak chini sir, chini sir sim phai sokphaijak, tei chini central committee ni chini sokphaijak bo. Hingkhe chini tei oro chini Thelakhungni regional committee ni jotono tongo. Hingkhe chwng tini oro chwng joining program mamani belai khe no hambai ma rwo, chini joining program ni je sokphaijak takhuk chwng hingkhe Buson Koloi, IPFT ni char voter, hingkhe Judisthir Koloi, bini oro dui voter, hingkhe Odin Debbarma, bini oro tin voter, Porimol Koloi, bini oro dui voter, Ashok Kumar Koloi, bini oro tin voter. Aboni bagwi chwng chini Tipra Motha total 14 voter. Chwng chini Tipra Motha o bo phainai chwngno chini joining program phaimani bagwi chwng bono belai kheno khabai khubai bono chwng lamjak sogo. Tai oboni bisingo chini sir bo tongo. Tai bini khuktwi bo chwng joining program chwng yachak songlainai hinwi ang thaisa thaini kok samani paikha, chini sir ni kisa jora rw. Ni BJP IPFT ni takhukrok chini Tipra Motha o tei Greater Tipraland Movement no teibo phan rak rwnani bagwi phaikha. Nirok sai mankha, chini borom gwnang Nibaron Debbarma ni khuktwi total panch family tei 14 voter tini phaikha. Tini kom kwbang kisa phaimani omo borok kok ya. Tini 14 voter phai ha, panch family phai ha, omo chicken se kok ya. Saichung khe pas phaidi, chini Greater Tipraland Movement no chwng rak rwnani bagwi khoroksa, khoroksa, khoroksa khe phasi chwng phaikha hinkhe borokno kha kuphur bai lam soknai. Tei lam sogo chini takhuk phainai rokno. Tani hinkhe omo chwng jotoni fight. Greater Tipraland Movement omo chini Tipra Mothani fight ya, chini bubagra bar bar no sao. Omo chini Tiprasani fight si. Hani bang chini o Tiprasani fight no rak rwnani bagwi nwng saichung khe pha phaidi, kwnwi khe pha phaidi, khorok brwi khe pha phaidi. Tini belai si chaha, tini 14 voter, 14 voter mane onek chini pham barikha hai si. Hinkhe phainai salogo tei kwtal phainai rokno jotono lam sogo, nirok bo haino media ni bisingtwi nai tongnai, tabok phano chini Tipra Motha o phaiya kho tongnai rokno ang kobogo. Phaidi chini movement no teibo rak rwni nangnai, chwng Greater Tipraland daiti manai chini jodi phan barikha hinkhe. Jotono hambai. Ang khe ani mung Buson Koloi, ang Arjun Barini, tei ang uansuk hani bagwi onek mane vote ri phaikha, kintu chwng vote ma riya, BJP o vote ma rio, bolte chwng hani bagwi chini oti rokhani bagwi chwng kuno main kwrwi, chwng ekta chwng Tipraland o ja vote rwnani kwlai khe khe chwng ma riya, chini chwng BJP bo wng ma rio. Hwnkhe chwng omo hani bagwi aswk hima rok chini jubok rok kuno obo pura jaga o se kwlai ya, hani bagwi no chwng ang uansukha, onek no uansukha, uansuknai uansukha, uansukmani pore o kwbwi no chini bubagrani chini bono chini langmao je sok painai na kaham khlai tlangnani bagwi chini Tiprasani bagwi omo hai hinwi nai ang o jaga o phaikha.